Before we start the Dhammatalk today, let us request Tisarana and Pancasila together. Okasa ahang bhante sangsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante dutiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante tatiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante. Yamahang wadami dang wadita Ama bhante. Namo tassa bhagavato arahado sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Buddhang saranam gacchami dhammam saranam gacchami sanghang saranam gacchami dutiyampi buddham saranam gacchami dutiyampi dhammam saranam gacchami dutiyampi sangham saranam gacchami tatiyampi buddham saranam gacchami tatiyampi dhammam saranam gacchami tatiyampi sangham saranam gacchami. Sarana gamanam paribonam Ama bhante. Panatipata veramani sikkhapadam samadhiyami adinadana veramani sikkhapadam samadhiyami kamesu miccacara veramani sikkhapadam samadhiyami musawada veramani sikkhapadam samadhiyami surameraya
Macca Pamadatthana Veramani Sikkhapadam Samadhiyami Appamadina Sambadita Ama Bhante Sadhu Sadhu Sadhu. Today, on February 20, 2022, I am going to continue the subject of last month's Dhammatalk on effort, Viriya, mindfulness, Sati, and concentration, Samadhi, based on the writings of the Venerable Mahasi Sayadaw. ပြီးခဲ့တဲ့လကဟောခဲ့တဲ့တရားရဲ့ဆက်အနေနဲ့ဒီနေ့2022ဖေဖော်ဝါရီ20ရက်နေ့မှာကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဖျားကြီးရေးသားချက်တွေပေါ်မှီပြီးဝရိယတတိသမာဓိနဲ့ဆက်တဲ့တရားကိုဆက်ဟောပါမယ် I also would like to share 3 more things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw that I think will be beneficial to your practice. ဒီချိန်မှာကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဖျားကြီးရဲ့အထူးမှတ်စရာနောက်ထပ်စကား3ခုကိုလည်းမျှဝေပေးလိုပါတယ်အဲ့ဒီစကားတွေကသင်ရဲ့တရားအထုတ်မှုမှာအကျိုးများမယ်လို့ယူဆပါတယ် Number 1, there are many causes for the inability to practice during the present time. When one is sick, one cannot practice. Also, when one has extremely important matters, one cannot practice. Only when all the causes are favorable can one practice. It is very important for people who are meditating now, for people who have gotten this chance to practice, not to waste their time and take advantage of all their opportunities as much as possible in strive hard. အဲ့ဒီအာမထုတ်နိုင်တဲ့အကြောင်းတွေကိုများကြီးရှိတယ်အခုလောကတွင်ပဲမကျမ်းမာတဲ့အခါအာမထုတ်နိုင်ဘူးအင်မတန်ကိုအရေးကြီးနေတဲ့ကိစ္စတွေရှိနေတဲ့အခါလဲအာမထုတ်နိုင်ဘူးအကြောင်းတွေအကုန်ညီညွတ်တဲ့အခါမှအာထုတ်နိုင်တာအာထုတ်နေစေပုဂ္ဂိုလ်တွေအခွင့်ရနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာဒီချိန်ကလေးမှာအလကားမဖြစ်စေဘဲနဲ့အခွင့်အရေးကိုရသမျှတွေအကုန်လုံးယူပြီးတကာလကြိုးကြိုးစားစားအားထုတ်ဖို့ရာအင်မတန်အရေးကြီးပါတယ် Number 2, the people who are walking on the path should also be proud. Now we are walking on this path, but one should reflect, although I am walking this path, I must reach the end. One must proceed only after making effort in this way. Reflect on the dangers of the lower realms. Reflect on the benefits of practice. Respect the path
နံပါတ်2သွားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းဂုဏ်ယူရမှာပါတို့သွားရပြီသို့တော်လဲသွားပေမဲ့လမ်းဆုံးအောင်သွားမှပဲထင်တယ်ဒီလိုသာကြိုးစားအားထုတ်ပြီးသွားရမယ်အပယ်ဘေးစင်ခြင်းအာနိသင်လမ်းစဉ်ယူသေးပါ Number 3, people donate believing that if they offer food and drink without using them for themselves, they will gain good results in wealth in many future existences. If the recipient is fulfilled with virtue, the things that are offered based on faith will give results according to the donor's belief. နံပါတ်3စားဖို့တောက်ဖို့ရလေးတွေမစားမသုံးမဲနဲ့လှူလိုက်လို့ရှိရင်ဘဝများစွာလိုက်ပြီးတော့ကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေဖြစ်မယ်လို့ယုံကြည်ပြီးတော့လှူတာယုံကြည်ပြီးတော့လှူတဲ့ဥစ္စာကိုအလှူခံပုဂ္ဂိုလ်ကလှူတဲ့သူယုံကြည်တဲ့အတိုင်းဂုဏ်သိက္ခာနဲ့ပြည့်စုံနေရင်တော့အကျိုးပေးတာပါပဲ How did the girl Revati beg the ogres to send her back to human realm? During the time of the Buddha, it is said that a girl named Revati was brought to her by ogres while she was still alive, because she knew that it was her, in that she had fallen into her realm. She was extremely frightened and asked to be sent back to the human realm. She believed that if I return to the human realm, I will do wholesome deeds. I will live in a wholesome way. Although she begged, it was not possible. Her unwholesome deeds had already produced results. ရေဝတီဆိုတဲ့အမျိုးသမီးကဘလူးကြီးကိုလူပြည်ပြန်ပို့အောင်ဘလို့တောင်းပန်ခဲ့ပါသလဲမြတ်စွာဘုရားလက်ထက်တော်ကာလတုန်းကရေဝတီဆိုတဲ့အမျိုးသမီးကိုအရှင်လက်လက်ဘလူးကြီးတွေကငရဲခေါ်သွားတယ်ဆိုတာကိုငရဲမှန်းသိလို့သူ့ကိုငရဲတဲ့ပြစ်ချမယ်လို့ဆိုတော့သူဟာကြောက်ရှာလွန်းလို့လူပြည်ပြန်ဖို့ပါအောင်လူပြည်ရောက်လို့ရှိရင်ကောင်းမှုကုသိုလ်တွေပြုပါမယ်ကောင်းကောင်းမွန်မွန်နေပါတော့မယ်လို့တောင်းပန်တယ်တောင်းပန်လို့မရတော့ဘူးအကုသိုလ်ကအကျိုးပေးနေပြီ Why is it not possible to practice meditation when one experiences extreme suffering? In this way, when one arrives in hell, when the hell wardens torture one, many different kinds of torture are used. At this time, although one pleads and begs that one wants to go
to the human realm that one wants to practice meditation, it is not possible. Right now, if one wants to practice meditation, it is possible. ကြီးကျယ်သောဆင်းရဲဒုက္ခတွေခံစားနေတဲ့အခါကာလမှာဘာဖြစ်လို့ဘာဝနာကိုအားထုတ်ဖို့မဖြစ်နိုင်ပါသလဲအဲ့ဒီလိုပဲငရဲရောက်နေတဲ့အခါကျတော့ငရဲထိန်တွေကနှိပ်စက်တဲ့အခါကာလတွေနှိပ်စက်တာတွေအမျိုးမျိုးတွေပါပဲအဲ့ဒီလိုအခါကာလတွေမှာလူပြီးခဏသွားကျင်ပါပြီးတော့တယ်တရားအားထုတ်ချင်ပါပြီးတော့တယ်လို့တောင်းပန်လို့ခွင့်တောင်းလို့မရနိုင်ဘူးအခုနေတော့တရားအားထုတ်ချင်ရင်ရတယ် Mahadukha Nubhavana Kali, during the time one is experiencing extreme suffering, not saka, one is not evil, operato to arouse. Viriya Sambhajangan, the enlightenment factor of effort. Ayamiwa Kalo. Only this present time is the time to strive to meditate. One must reflect on this way. This is reflecting on hell. မဟာဒုက္ခအနုဘဝနာကာလေကြီးကျယ်သောဆင်းရဲဒုက္ခတွေခံစားနေတဲ့အခါကာလ၌ဝိရိယတန်ဖိုးစဉ်ကိုဥပ္ပါဒေတုံဖြစ်စေခြင်းကနာတကမစွမ်းနိုင်ဘူးအယမေဝကာလောယခုအခါကာလသည်သာလျှင်ဘာဝနာကိုအားထုတ်ဖို့ရာအခါကာလပဲတဲ့ဒီလိုဆင်ခြင်ရမယ်အဲ့ဒါကငရဲကိုဆင်ခြင်တာ Because some people cannot see the hell realms, they also say that hell does not exist. However, they can see animals. When one is reborn in the animal realm, if one is reborn as a fish in heavens to fall into a fishing net, then one will suffer. If one is reborn as a bird, one falls into a net. When one is reborn as a chicken, one is stuck in the chicken cage. These are sufferings. If one is reborn as a cow or buffalo, after being shrunk up by a bright dog, they have to pull carts and blows and are ordered around by people who beat them with goats. Some people are very violent and beat them harshly. They even attach a sharp point to the tip of the goat and use this to prod them. It is extremely frightful. At this time, is there a chance to practice meditation? There is not.
ရဲဆိုတာကတော့မမြင်လို့တချို့ကငရဲမရှိဘူးလို့လည်းပြောချင်တာတိရစ္ဆာန်တွေကိုတော့မြင်ရတယ်တိရစ္ဆာန်ဘုံရောက်နေတဲ့အခါကာလမှာငါးဖြစ်ပြီးတကာလမြုံထဲမှာမိနေတော့ဒုက္ခတွေရောက်နေတာတွေရှိတယ်ငှက်ကလေးတွေဖြစ်ပြီးတကာလပိုက်ထဲရောက်နေတယ်ကြက်ဖြစ်ပြီးတကာလကြက်ချင်းနဲ့ရောက်နေတာတွေရှိတယ်အဲ့ဓာတွေဒုက္ခရောက်နေတာနွားဖြစ်ကျွဲဖြစ်နေလို့နှဖားကြိုးတွေနဲ့တက်ပြီးတော့လှဲတွေထွန်းတွေနဲ့ယုံပြီးနေရတာတွေကိုလူတွေကနှင်းနှက်နဲ့ရိုက်နှက်ပြီးခိုင်းတာကိုတချို့ကသိကြမ်းနေသိရိုက်နှက်တာပဲနှင်းတဲ့အဖျားမှာအခလေးတွေထည့်ထားသေးတယ်အဲ့ဓာတွေနဲ့ထိုးတာကိုအင်မတန်ကြောက်စရာကောင်းနေအဲ့ဒီလိုအခါကာလတွေမှာတရားအထုတ်ဖို့ရာအခွင့်ရပါမလားတဲ့မရနိုင်ဘူး How does one encourage oneself to practice meditation when one has a chance in the present time? After reflecting, one has a chance to practice meditation during the present time. One must be encouraged before one dies, while there is still an opportunity. One must practice. People who have not yet practiced meditation must be encouraged so that they have the initial effort to practice Arambha Dhatu. People who have already begun to practice must also be encouraged so that they can overcome difficulties. And people who have already overcome difficulties must also be encouraged so that they can reach their desired goal. အခုတရားအထုတ်ဖို့ရာအခွင့်ရနေတဲ့အခါမှာတရားအထုတ်ဖို့ကိုဘယ်လိုအားပေးရပါသလဲအခုတရားအထုတ်ဖို့ရာအခွင့်ရနေတဲ့အခါကာလပဲလို့နှလုံးသွင်းပြီးတော့အားပေးရမယ်တို့မသေးခင်ခုနေအခွင့်ရနေတဲ့အခါအားထုတ်အောင်မပဲအားမထုတ်သေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းအာရမ္ဗဓာတ်ပထမစပြီးအားထုတ်တဲ့လုံလဝရိယဖြစ်အောင်အားပေးရမှာကိုအားထုတ်စပြုပြီးသားပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းပဲအခက်ခဲတွေလွန်မြောက်သွားအောင်လွန်မြောက်ပြီးသားပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းမိမိတို့လိုလားအပ်တဲ့ပန်းတိုင်ကိုရောက်အောင်အားပေးရမှာကို Now is the time to practice, thinking that because of extremely good karma, one gets this chance to practice meditation. One must make intensive effort. This is very important. This is the reflection on the animal realms. Similarly, there are also hungry ghosts, petas. There are also asuras. When one is reborn in these realms, one cannot practice meditation. အားထုတ်ဖို့ရာအချိန်ကာလပဲအခွင့်ကောင်းရနေတာအင်မတန်ကံကောင်းလို့
ဒီလိုတရားတွေအားထုတ်ခွင့်ရနေတာပဲလို့အာယုံပြုပြီးတော့တင်းတင်းရင်ရင်အားထုတ်ရမှာကိုအင်မတန်ရေးကြီးပါတယ်အဲ့ဒါတိရစ္ဆာန်နဲ့ဆင်ခြင်ပုံနဲ့ထို့တူပိတ္တာတွေဆိုတာကလည်းရှိတယ်အသူရကယ်ဆိုတာလည်းရှိတယ်အဲ့ဒီဘုံတွေရောက်နေတဲ့အခါလဲအာမထုတ်နိုင်ဘူး How difficult is it to practice meditation even when one is reborn in the human realm? There is no chance for practice, not only in the four lower realms. Although one is reborn in the human realm, if one believes in another religion, how can one get the chance to practice meditation? Despite becoming a Buddhist, people who cannot hear the Dhamma teachings on meditation, who do not have a place to practice, and who do not have a teacher to guide, to instruct them, are extremely pitiable. Some people are already old and passed away, although they want to practice. They are extremely pitiable. လူပုံရောက်နေတဲ့အခါမှာပဲမဲ့တရားအားထုတ်ဖို့ရာဘလို့ခက်ခဲပါသလဲအပယ်လေးပုံသာမဟုတ်ဘူးလူပုံပဲမဲ့လို့လဲဗုဒ္ဓဘာသာမဟုတ်ဖဲနဲ့တခြားဘာသာဝင်ဖြစ်နေရင်ဘယ်အားထုတ်ခွင့်ရမလို့ဗုဒ္ဓဘာသာဖြစ်အောင်တော့ဒီလိုတရားအားထုတ်ဖို့ရာတရားသံမကြားရဘူးအားထုတ်ဖို့ရာနေရာဌာနမရှိဘူးသွန်သင်ညွန်ပြမဲ့ဆရာမရှိဘူးဆိုတဲ့နေရာကလူတွေလေတိတ်တနာစရာကောင်းတယ်အားထုတ်ခြင်းရဲ့နဲ့တချို့လဲအိုးပြီးသေးကုန်ရှာကြတယ်အင်မတန်တနာစရာကောင်းတယ် Therefore, when the causes are favorable, one must practice. Not only in the four lower realms is there no chance to meditate. There are many causes for the inability to practice. During the present time, when one is sick, one cannot practice. Also, when one has extremely important matters, one cannot practice. Only when all the causes are favorable can one practice. It is very important for people who are meditating now, for people who have gotten this chance to practice, not to waste their time and take advantage of all their opportunities as much as possible. In strive hard, make effort to encourage yourself in this way. အဲ့ဒီတော့အကြောင်းညီညွတ်တဲ့အခါအားထုတ်ရတာအပယ်ဘေးသာမဟုတ်ဘူးအာမထုတ်နိုင်တဲ့အကြောင်းတွေအများကြီးရှိတယ်အခုလောကတွင်မကျမ်းမာတဲ့အခါအာမထုတ်နိုင်ဘူးအင်မတန်ကိုရေးကြီးနေတဲ့ကိစ္စတွေရှိနေတဲ့အခါလဲအာမထုတ်နိုင်ဘူးအကြောင်းတွေအကုန်ညီညွတ်တဲ့အခါမှအားထုတ်နိုင်တာအားထုတ်နေစေပုဂ္ဂိုလ်တွေအခွင့်ရနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာဒီချိန်ကလေးမှာ
အလကားမဖြစ်စေပဲနဲ့အခွင့်အရေးကိုရသမျှတွေအကုန်လုံးယူပြီးတကားလားကြိုးကြိုးစားစားအားထုတ်ဖို့ရာအင်မတန်အရေးကြီးပါတယ်အဲ့ဒီလိုအားပေးပြီးတကားလားအားထုတ်ပါတဲ့ What the meaning of Anisansa Dasawita reflect on the benefits of practice. Anisansa Dasawita reflect on the benefits of practice. What benefits can one gain from the practice of Vipassana meditation? One can gain the benefits of Path, Mega, Prusian, Phala, and Nibbana. Mahasi Sayadaw has written a book on how to practice Dhammatalk meditation. Some people do not know what meditation is about. They think that if one practices meditation, one can soon gain supernormal powers. Some think that one's worth in material gains will increase. It is not so. အာနိတန္တဒတ္တဝိတာအကျိုးအာနိသင်ကိုစင်ကျင်ပါတဲ့ဆိုတဲ့စကားရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာပါလဲအာနိတန္တဒတ္တဝိတာအကျိုးအာနိသင်ကိုစင်ကျင်ပါတဲ့ဒီဝိပဿနာဘာဝနာလုပ်ကိုအားထုတ်လို့ဘာအကျိုးတွေရမလဲမတ်ဖို့နိဗ္ဗာန်အကျိုးကိုရတယ်ကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးကကမ္မထံအားထုတ်ရခြင်းအကြောင်းစာအုပ်မှာရေးထားပါတယ်တချို့ကတရားအားထုတ်ရတာဘာမှမသိဘူးတရားအားထုတ်လို့ရှိရင်ခုပဲအကြအမြင်တွေပေါက်တယ်လို့ဘာလို့ဒီကျိုးတွေမှတ်နေတာတချို့ကစီးပွားဥစ္စာလက်လာဘတွေတိုးတက်လာတော့မလို့ဒီလိုထင်နေတယ်အဲ့ဒီလိုမဟုတ်ပါဘူး The main reason for practicing meditation is to extinguish the mental defilements and attain Nibbana. One practices so as to attain Nibbana, which extinguishes all sufferings. Therefore, the benefit of Vipassana meditation is the attainment of Path, Mega, Prusian, Phala, and Nibbana. These are not insignificant benefits. တရားအထုတ်ရတဲ့အကြောင်းလူရင်းကကိလေသာငြိမ်းပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ရောက်ဖို့ပဲဆင်းရဲခတ်သိမ်းငြိမ်းတဲ့နိဗ္ဗာန်ရောက်ဖို့တရားအထုတ်ရတာအဲ့ဒါကြောင့်ဝိပဿနာဘာဝနာရဲ့အကျိုးဟာမတ်ဖို့နိဗ္ဗာန်ရခြင်းအကျိုးပဲတဲ့အဲ့ဒီအကျိုးဟာနည်းနည်းအကျိုးမဟုတ်ပါဘူး Why do you have to practice meditation now? In the current world, there are many kinds of occupations that people are working hard at. There are also jobs where for one day's work, one earns enough to eat for one day. There are also jobs where one earns enough to eat for 2 or 3 days after working for one day. Some people can earn enough to cover their expenses for 1 month
after working for one day. However, a job that allows one to make enough income for 1 year after working for one day is very rare. A job that will make one wealthy for one's entire life after working for one day does not seem to exist. However, one strives to do one's own work day and night. During this time, when the causes are not favorable, if there is a cause for one to die, then one dies. Therefore, one should practice courageously. ဘာကြောင့်အခုဘာဝနာလောက်ကိုအားထုတ်ကြရပါသလဲယခုလောကမှာကြိုးစားအားထုတ်ပြီးလုပ်ကိုင်နေကြတဲ့အမှုတွေမျိုးမျိုးရှိပါတယ်တနေ့လုံးမှတနေ့စားလောက်ရတဲ့အလုပ်တွေလည်းရှိတယ်တနေ့လုပ်ရင်2ရက်3ရက်စားလောက်အောင်ရတဲ့အလုပ်တွေလည်းရှိတယ်တနေ့လုပ်ရင်တစ်လလောက်သုံးဆွဲလို့ရတဲ့ဟာတချို့ပုံကိုယ်တွေမှာရှိပါတယ်တနေ့လုပ်တာနဲ့တနှစ်လောက်3လောက်အောင်ရတဲ့အလုပ်ကတော့ရှားပါလိမ့်မယ်တနေ့လုပ်တာနဲ့တသက်လုံးကြီးပွားချမ်းသာမဲ့အလုပ်ကတော့မရှိသလောက်နေမှာပါပဲဒါပေမဲ့လို့ကိုယ်အလုပ်ကလေးနဲ့ကိုတော့နေမအားညမအားကြိုးစားနေကြတာပဲဒီထဲကနေပြီးတော့အကြောင်းမညီညွတ်တဲ့အခါသေစရာအကြောင်းရှိရင်သေသွားတာပဲဒါလဲစွန့်စွန့်ဆာဆာအားထုတ်နေရတာပဲ If one does the work of meditation now, how many benefits can one gain? One will be liberated from the sufferings of the rounds of rebirth, samsara, old age, disease and death, etc. If one does not practice and if one has not yet attained but mega fruition phala in nirvana, then one can be reborn in the hell. One also can be reborn as a beta. One can also be reborn as an animal. Even if one is reborn as a human, one can also encounter sufferings in those existences. One can be reborn among the lower class. One can be reborn in existences where one is tortured by others. One can also become a person who is exhausted by making a living. One can experience the sufferings of old age and illness. One will also have to experience the sufferings of death many times. One will have to experience these sufferings for an uncountable number of times. အခုဘာဝနာလုပ်ကိုအားထုတ်လိုက်ရင်ဘလောက်များတဲ့အကျိုးတွေကိုရနိုင်ပါသလဲ
အိုခြင်းနာခြင်းသေခြင်းအစရှိသောသန္တရာဝိစင်းရဲတွေမှအစဉ်ထာဝရလွတ်သွားမှာအကယ်၍တရားအမထုတ်လို့မတ်ဖို့နိဗ္ဗာန်မရောက်သေးဘူးဆိုရင်သေပြီးရင်ငရဲဘုံလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပိတ်တာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်တိရစ္ဆာန်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်လူပဲဖြစ်အောင်တော့ဖြစ်ရာဘဝတွေမှာဆင်းရဲတွေလည်းဖြစ်နိုင်တယ်အောက်တန်းကြတဲ့ဘဝတွေဖြစ်နိုင်တယ်သူများနှိပ်စက်ခံရတဲ့ဘဝတွေဖြစ်နိုင်တယ်စားရည်တောက်ရည်နေရည်ထိုင်ရည်တွေနဲ့အင်မတန်ပင်ပန်းပြီးတော့လောက်ကင်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းဖြစ်နိုင်တယ်။အိုးနာဆင်းရဲဒုက္ခတွေတွေ့နိုင်တယ်။သေရတဲ့ဘဝဆင်းရဲတွေလည်းအများကြီးတွေ့သွားအောင်မယ်။အဲ့ဒါအကျဉ်းပေါင်းမရေမတွက်နိုင်အောင်တွေ့သွားမှာ If one attains path mega fruition phala in nirvana by practicing now, all of these sufferings will be extinguished. This is extremely valuable. How can there be anything more worthwhile than this? This extraordinary benefit cannot be gained casually. One must work hard. Only if one practices hard can one gain it. Only if one is fulfilled with effort will one gain this benefit. One must make effort after being encouraged in this way. This is also very important. အခုတရားအားထုတ်လိုက်တာနဲ့မတ်ဖို့နိဗ္ဗာန်ရသွားပြီဆိုရင်အဲ့ဒီဆင်းရဲတွေအကုန်လုံးငြိမ်းသွားတာအင်မတန်ဖိုးတန်တာဓာတ်ထက်ဖိုးတန်တာဘယ်ရှိပါမလဲအဲ့ဒီတော့အင်မတန်ကြီးကျယ်တဲ့အကျိုးအာနိသင်ကိုပေါ့ပေါ့ရော့ရော့ကလေးတော့မရပေဘူးတဲ့ကြိုးစားရလိမ့်မယ်ကြိုးကြိုးစားစားအားထုတ်မှဖြစ်မယ်အဲ့ဒီတော့လုံလဝရိယနဲ့ပြည့်စုံမှဖြစ်မယ်ဆိုပြီးတော့အားပေးပြီးတော့ဒီလိုလဲအားထုတ်ရမယ်အဲ့ဒါလဲအရေးကြီးပါတယ် It is extremely important for people who are practicing meditation not to slacken in effort. A job that makes one wealthy for one day after a day's work. A job that makes one wealthy for 1 month after a day's work. One should even give up one's life for this kind of work and challenge oneself in strive to practice. Whether by practicing for 7 days, 15 days, or 1 month, one can be totally liberated from the dangers of the lower realms. So, why doesn't one practice? Why does one not want to practice? One must practice meditation, regardless of what it is. One should immediately renounce it. It is very good to practice
strenuously. In this way, one must be encouraged. This is reflection on the benefits of practice. Reflect on the dangers of the lower realms. Reflect on the benefits of practice. Respect the path. တရားအားထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာလုံလဝရိယမလျှော့ဖို့ရာအင်မတန်ကိုအရေးကြီးပါတယ်။တနေ့လှုပ်လို့တနေ့လောက်ချမ်းသာတဲ့အလုပ်တနေ့လှုပ်တလလောက်ချမ်းသာတဲ့အလုပ်မျိုးတွေတောင်သက်စွန့်ကြိုးပမ်းနင်လားငါလားကြိုးစားအားထုတ်နေကြသေးတာဒီ9ရက်လောက်ဖြစ်စေ15ရက်လောက်ဖြစ်စေတလလောက်ဖြစ်စေအားထုတ်လို့အပယ်ဘေးတွေကလုံးဝလွတ်သွားမယ်တဲ့ဘာဖြစ်လို့အာမထုတ်ဖဲနေကြရမှာလဲအာမထုတ်ချင်ပဲဘယ်မှာရှိမှာလဲအားထုတ်ရမှာပေါ့ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်တခါဒီစွန့်စားပြီးကြိုးကြိုးစားစားအားထုတ်เสียအင်မတန်ကောင်းတာပေါ့အဲ့ဒီလိုအားပေးရမယ်တဲ့အာနိသင်အကျိုးအာနိသင်ကိုမြင်ခြင်းနဲ့အပယ်ဘေးစင်ခြင်းအာနိသင်လမ်းစဉ်ယူသေးပါ What is the meaning of respect the path? Respect the path. The path is the road that one is taking. The path of meditation practice is not one that ordinary people can take. In the world, people who do not have good karma cannot walk on a smooth path. How can people who live in the forest and mountains walk in a smooth path? They cannot walk on wide and even roads like the people who live in Yangon. They have to walk in the mud. They may also be pricked by thorns and other things. They have to walk even though they don't want to. They must walk in this way. Some ropes are also reserved aside from certain people. These roads cannot be used by others. Only people who have permission can use them. လမ်းစဉ်ယူသေးပါဆိုတာရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာပါလဲလမ်းစဉ်ယူသေးပါတဲ့လမ်းစဉ်ဆိုတာကမိမိသွားနေတဲ့လမ်းဘာဝနာလမ်းဆိုတာတာမန်ပုဂ္ဂိုလ်တွေသွားနိုင်တာမဟုတ်ဘူးတဲ့လောကမှာဖုံးကံမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုရင်လမ်းကောင်းမသွားရဘူးတောကြိုတောင်ကြားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဘယ်လမ်းကောင်းသွားရမှာလဲရန်ကုန်မြို့မှာနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလိုလမ်းကောင်းလမ်းမကြီးမသွားရဘူးရွှွနေဘွက်တွေဒီလိုသွားနေကြရတာပဲစူးတွေဘာတွေစူးကျင်လဲစူးတာပဲမသွားကျင်လို့လည်းမဖြစ်ဘူးဒီလိုသွားနေကြရတာပဲတချို့ကလမ်းတွေကန့်သက်ထားတာတွေရှိသေးတယ်အဲ့ဒီလမ်းလဲပဲဒီပြင်ပုဂ္ဂိုလ်တွေမသွားရဘူးခွင့်ပြုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှသွားရတယ် How should one reflect
so as to respect the path. As for the path of meditation, is a path that has been taken by extremely high-level Buddhas, Pajika Buddhas, and Arhats, or Buddhas, or Pajika Buddhas, or Arhats, or Viriyas, enlightened beings must walk on this path. If one does not walk on this path, then one cannot reach Nibbana. Therefore, it is a good and great path that has been taken by the Buddhas, Arhats, and Viriyas. We are walking on this path. We must be encouraged in this way. လမ်းစဉ်ကိုယိုသေးဖို့ဘလို့ဆင်ကျင်သင့်ပါသလဲအခုဘာဝနာလမ်းဆိုတာကတော့အင်မတန်ထက်တန်းကြတဲ့ဖျားပစ္စေကဗုဒ္ဓတွေယဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်တွေသွားထားတဲ့လမ်းနဲ့အားလုံးသောဖျားတွေအားလုံးသောပစ္စေကဗုဒ္ဓတွေအားလုံးသောယဟန္တာတွေအရိယာပုဂ္ဂိုလ်တွေဒီလမ်းမကြီးကသွားရတာဒီလမ်းကမသွားပဲနိဗ္ဗာန်မရောက်ဘူးအဲ့ဒီတော့ဖျားယဟန္တာအရိယာပုဂ္ဂိုလ်တွေသွားထားတဲ့လမ်းကောင်းလမ်းမကြီးဒီလမ်းကိုငါတို့သွားနေရတယ်ဒီလိုအားပေးရမယ် People who have not walked on this path yet should consider we have not yet walked on this path that has been taken by the Buddhas, Vajika Buddhas, and enlightened disciples. Our karma is not good yet. Our karma is still poor. One must reflect in this way. The people who are walking on the path should also be proud. Now we are walking on this path, but one should reflect, although I am walking this path, I must reach the end. One must proceed only after making effort in this way. Reflect on the dangers of the lower realms. Reflect on the benefits of practice. Respect the path. မသွားဘူးသေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းစဉ်းစားကြည့်ဖျားသွားတဲ့လမ်းပိစေကဗုဒ္ဓသွားတဲ့လမ်းအရိယာသာဝကတွေသွားတဲ့လမ်းတို့မသွားရသေးဘူးကံမကောင်းသေးဘူးကံညံ့သေးတယ်ဒီလိုနှလုံးသွင်းရမှာကိုသွားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းဂုဏ်ယူရမှာတို့သွားရပြီသို့တော်လည်းသွားပေမဲ့လမ်းဆုံးအောင်သွားမှပဲထင်တယ်ဒီလိုသာကြိုးစားအားထုတ်ပြီးသွားရမယ်အပယ်ပဲစင်ကျင်အာနိသင်လမ်းစဉ်ယူသေးပါ What is the meaning of Pinda Pata Pajayanata? Honoring one's alms food by repaying it with practice. Pinda Pata Pajayanata. Honoring one's alms food by repaying it with practice. This is relevant for monks. This is partially relevant for lay devotees, but not very relevant
for them. It means to honor the alms food by repaying it. This is very good for monks to reflect on. If one reflects on it deeply, it is extremely beneficial. ပိန္ဒပါတာပစာယနတာစွန်းကိုတုံ့ပြန်၍ပူဇော်ခြင်းဆိုတဲ့စကားရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာပါလဲပိန္ဒပါတာပစာယနတာစွန်းကိုတုံ့ပြန်၍ပူဇော်ခြင်းဒါကတော့ယဟန်တွေနဲ့ဆိုင်နေတရားဒဂမတွေနဲ့နည်းနည်းတော့ဆိုင်နေအများကြီးမဆိုင်ဘူးစွန်းကြိုးကိုတုတ်ပြန်ပြီးတော့ပူဇော်ပါတဲ့ရဟန်းတော်တွေစင်ကြင်စရာသိတ်ကောင်းတယ်နက်နက်နဲနဲစဉ်းစားကြည့်ရင်အင်မတန်ကိုကောင်းတယ် Why should one reflect on Pinda Pata Pachayananda, honoring one's alms food by repaying it with practice? The donors who offer monks the four requisites of food, robes, shelter, and medicine have to search for them with great difficulty. For people who live in the forests or mountains, after making effort at the cost of their lives, they have to strive until they are exhausted. In spite of the heat and rain, people who live in the city must also work extremely hard for their daily living. They also have a great deal of anxiety and stress. They have to make effort with a lot of suffering. Why is this? So that they can have suitable things. ပိန္ဒပါတာပစာယနတာစွန်းကိုတုတ်ပြန်၍ပူဇော်ခြင်းဆိုတာကိုဘာကြောင့်ရှုစင်ကြင်သင့်ပါသလဲမိမိကိုစွန်းသင်္ကန်းကြောင်းစေပစ္စည်းလေးပါးတွေလူဒန်းနေကြတဲ့တရားဒဂမတွေကဒီပစ္စည်းတွေရအောင်အလွန်ကြက်ကြက်တဲတဲရှာရတာတော်တဲ့တောင်တွေကပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုရင်သက်စွန့်ကြိုးပမ်းအားထုတ်ပြီးအမောပန်းကြီးစွာနဲ့နေပူမိုးရွာမရှောင်အားထုတ်ရတာမြို့မှာနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းသွားရေးလာရေးပြောရေးဆိုရေးအင်မတန်ကိုကြောင်းကြဆိုင်ရတာစိတ်ညစ်စရာတွေစိတ်ပူစရာတွေလည်းအင်မတန်များအင်မတန်စစ်စစ်ရဲရဲအားထုတ်ရတယ်ဘာပြုလို့တော့ဆိုရင်ကိုယ်အသုံးကြတာစားရဖို့ပဲ Among the suitable things, one donates Viriya food to the monks in Sangha without eating it for oneself first. These are not inferior things. They are not extra things. People also only offer high quality robes and clothing. The monastery beds and seats are only high quality ones. Wherever one goes, one can see that monasteries are somewhat better off.
သုံးကြတဲ့စားရဖို့တွေကကိုယ်တိုင်မသုံးသေးပဲနဲ့စွန့်ဆိုလို့ရှိရင်လေရန်တန်ဃာတော်တွေကိုအကောင်းမွန်တွေကိုလူတယ်အညံ့တွေမဟုတ်ဘူးအပိုးရှံတွေမဟုတ်ဘူးသင်္ကန်းတို့အဝိထေတို့လည်းအကောင်းတွေကိုပဲလူတယ်ကျောင်းအိယာနေရာတွေဆိုအကောင်းတွေကြီးပဲဘယ်မှာသွားကြည့်ကြည့်ဘုန်းကြီးကျောင်းဟာနည်းနည်းတော့ကောင်းတာပဲ Why do devotees make offerings to the monks in the Sangha? Are they offering because of mother and son, because of father and son, because of brothers and sisters? Do they donate to the Sangha with the intention to be successful in their business? It is not so. In reality, they donate in this way because there are benefits in doing so. They donate believing that if they offer food and drink without using them for themselves, they will gain good results in what? In many future existences. ဘာကြောင့်တရားဓမ္မတွေကရဟန်းတန်ဃာတွေကိုလှူကြတန်းကြပါသလဲအမေနဲ့သားမို့လှူတာလားအဖေနဲ့သားမို့လှူတာလားညီကိုမောင်နှမမို့လို့လှူတာလားရဟန်းတန်ဃာတွေကိုလှူတဲ့အတွက်မိမိတို့လုပ်ငန်းဆောင်တာအောင်မြင်ပါစေလို့ရည်ရွယ်ပြီးတော့လှူတာလားမဟုတ်ပါဘူးအမှန်ကဒီလိုလှူလိုက်တဲ့အတွက်အကျိုးရှိတယ်တဲ့စားဖို့တောက်ဖို့ရလေးတွေမစားမသုံးမဲနဲ့လှူလိုက်လို့ရှိရင်ဘဝများစွာလိုက်ပြီးတော့ကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေဖြစ်မယ်လို့ယုံကြည်ပြီးတော့လှူတာ If the recipient is fulfilled with virtue, the things that are offered based on faith will give results according to the donor's belief. For example, if one plants seeds in a field after expecting that saplings will sprout vigorously and one will harvest the flowers and fruits that one needs according to one's wishes. One plants trees. If the soil is fertile, one will get the flowers and fruits according to one's wish. If the soil is poor, if the soil lacks nutriment, the seeds that one plants will not sprout. If that happens, the person who planted the seeds will be disappointed. He will suffer. It is not easy. ယုံကြည်ပြီးတော့လူတဲ့ဥစ္စာကိုအလူကံပုဂ္ဂိုလ်ကလူတဲ့သူယုံကြည်တဲ့အတိုင်းဂုဏ်သိက္ခာနဲ့ပြည့်စုံနေရင်တော့အကျိုးပေးတာပါပဲဥပမာအားဖြင့်မြေကွက်မှာသစ်စေ့တို့မျိုးစေ့တို့စိုက်လိုက်လို့ရှိရင်အပင်ကထွားထွားကြိုင်ကြိုင်ပေါက်လာပြီးတော့လိုအပ်တဲ့အပွင့်အသီးတွေကိုလိုရှိတိုင်းရမယ်လို့မျှော်လင့်ပြီးတော့သစ်ပင်ကိုစိုက်ပျိုးလိုက်တယ်မြေကကောင်းနေလို့ရှိရင်လဲမှန်းတဲ့အတိုင်းအ
အပွင့်အသီးတွေရတယ်မြေကညံ့နေရင်ဩဇာမရှိတဲ့မြေဖြစ်နေရင်စိုက်လိုက်တဲ့မျိုးစေ့ကအညောက်မထွက်ဖဲနေတာရှိသေးတာကိုအဲ့ဒါဆိုရင်တော့စိုက်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာရင်ကျိုးတာပါပဲဒုက္ခရောက်တာပဲခက်တာပဲ How should one reflect when one receives donation? In the same way, donors offer things expecting that they will gain a lot of benefits. For the most part, they donate to people they have faith in. They do not donate to someone they do not have belief in. Therefore, it is important for the recipient to act according to the donor's faith, according to what they respect, so that benefits will arise. One should also reflect in this way: if I, the recipient, do not make effort to be fulfilled with morality, sila, in concentration, samadhi, then the donors who rely on me cannot get the benefits that they want. After reflecting, I must try hard. There must be effort. It is also important for people who have not yet practiced meditation to make effort. It is also important for people who are practicing now to make effort. လူဝဲဝိထုတွေကိုအလူခံတဲ့အခါဘယ်လိုဆင်ခြင်ရပါမလဲအဲ့ဒီလိုပဲတရားဓမ္မတွေကအင်မတန်ကြိုးများလိမ့်မယ်လို့မျှော်လင့်ပြီးတော့လူဝဲဝိထုတွေကိုလှူဒန်းနေများသောအားဖြင့်ကိုယုံကြည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုလှူတယ်မယုံကြည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုမလှူဒန်းဘူးအဲ့ဒီတော့ကိုယ့်ကိုယုံကြည်တဲ့ကြီးညိုတဲ့အတိုင်းအကျိုးရှိအောင်ဆောင်ရွက်သွားဖို့ရည်ကြည်ပါတယ်အဲ့ဒါကိုလည်းစင်ကျင်ပြီးတော့သီလသမာဓိတွေပြည့်စုံအောင်အာမထုတ်ခဲလို့ရှိရင်ငါကိုအားကိုးပြီးနေတဲ့တရားဓမ္မတွေတော့အလိုရှိတဲ့အကျိုးတွေရကြမှာမဟုတ်ဘူးငါကြိုးစားအားထုတ်မှပဲလို့နှလုံးသွင်းပြီးတော့လုံလဝရိယရှိရမယ်တဲ့အာမထုတ်သေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းအားထုတ်ဖို့အရေးကြီးပါတယ်အားထုတ်နေစေပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းအရေးကြီးပါတယ် If one practices after reflecting in this way, who will get benefits? Actually, the recipient will get the benefits. The donors will get a few benefits, but the recipient will get many benefits. In the commentaries, two stories are given. The story of Venerabel Thera, who lived in Kaska Cave, and the story of Thera, because the story of Venerable Thera, who lived in the Kaska Cave, is included in many commentaries. There are many people who have heard it before. အဲ့ဒီလိုစင်ကျင်ပြီးအားထုတ်လိုက်တော့ဘသူကအကျိုးရှိတုံးဆိုတော့အမှန်ကတော့ကိုပဲအကျိုးရှိတာပဲသူများအကျိုးရှိတာနည်းနည်းကိုအကျိုးရှိတာကများများဖြစ်ပါတယ်
အဲ့ဒါအထကထာကဝတ္ထုနှစ်ခုထုတ်ပြတယ်ကတကလိုင်းကူမှာနေတဲ့အရှင်မိတ္တမထေဝတ္ထုနဲ့ပိဏပါတိယတိတ်တမထေဝတ္ထုကိုထုတ်ပြထားတယ်ကတကလိုင်းကူမှာနေတဲ့အရှင်မဟာမိတ္တမထေဝတ္ထုကတော့အထကထာတွေမြောက်များစွာမှာပါလို့ကြာဘူးနာဝရှိတာများပါတယ် Due to the time constraint, I will stop Dhammatalk here. Before we conclude this Dhammatalk, let us recite again 3 things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw, which we are giving in the beginning. အချိန်ကန့်သတ်ကြောင့်ဒီနေရာမှာတရားဟောတာကိုရပ်ပါတော့မယ်ဒီတရားဟောတာကိုမဆုံးခင်ကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးထံမှအထူးမှတ်သားပွဲစကား3ရက်ကိုထပ်ဆိုကြပါအောင်စို့အဲ့ဒီစကား3ရက်ကိုတရားအစပိုင်းမှာတော့ငါဟောခဲ့ပါတယ် Number 1, there are many causes for the inability to practice during the present time. When one is sick, one cannot practice. Also, when one has extremely important matters, one cannot practice. Only when all the causes are favorable can one practice. It is very important for people who are meditating now, for people who have gotten this chance to practice, not to waste their time and take advantage of all their opportunities as much as possible in strive hard. Number 1အာမထုတ်နိုင်တဲ့အကြောင်းတွေကိုအများကြီးရှိတယ်ခုလောကတွင်မကျမ်းမာတဲ့အခါအာမထုတ်နိုင်ဘူးအမတန်ကိုရေးကြီးနေတဲ့ကိစ္စတွေရှိနေတဲ့အခါလဲအာမထုတ်နိုင်ဘူးအကြောင်းတွေအကုန်ညီညွတ်တဲ့အခါမှအာထုတ်နိုင်တာအာထုတ်နေစေပုဂ္ဂိုလ်တွေအခွင့်ရနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာဒီချိန်ကလေးမှာအလကားမဖြစ်စေပဲနဲ့အခွင့်အရေးကိုရသမျှတွေအကုန်လုံးယူပြီးတကားလားကြိုးကြိုးစားစားအားထုတ်ဖို့ရာအမတန်အရေးကြီးပါတယ် Number 2, the people who are walking on the path should also be proud. Now we are walking on this path, but one should reflect, although I am walking this path, I must reach the end. One must proceed only after making effort in this way. Reflect on the dangers of the lower realms. Reflect on the benefits of practice. Respect the path. Number 2သွားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းဂုဏ်ယူရမှာပါတို့သွားရပြီသို့တော်လဲသွားပေမဲ့လမ်းဆုံးအောင်သွားမှပဲထင်တယ်ဒီလိုသာကြိုးစားအားထုတ်ပြီးသွားရမယ်အပယ်ဘေးစင်ခြင်းအာနိသင်လမ်းစဉ်ယူသေးပါ Number 3, people donate believing that if they offer food and drink without using them for themselves, they will gain good results in wealth in many future existences. If the recipient
is fulfilled with virtue, the things that are offered based on faith, we give results according to the donor's belief. Number 3 စားဖို့တောက်ဖို့ရလေးတွေမစားမသုံးမဲနဲ့လှူလိုက်လို့ရှိရင်ဘဝများစွာလိုက်ပြီးတော့ကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေဖြစ်မယ်လို့ယုံကြည်ပြီးတော့လှူတာယုံကြည်ပြီးတော့လှူတဲ့ဥစ္စာကိုအလှူခံပုဂ္ဂိုလ်ကလှူတဲ့သူယုံကြည်တဲ့အတိုင်းဂုဏ်သိက္ခာနဲ့ပြည့်စုံနေရင်တော့အကျိုးပေးတာပါပဲ May all of you be happy, healthy, free from all dangers and all diseases, and attain Nibbana very quickly. Sadhu, sadhu, sadhu. တရားနာပရိသတ်အားလုံးပျော်ရွှင်ကြပါစေကျန်းမာကြပါစေအန္တရာယ်ခတ်သိမ်းယောဂခတ်သိမ်းတို့မှလွတ်မြောက်၍နိဗ္ဗာန်ကိုလင်းမြန်စွာရောက်နိုင်ကြပါစေသာဓုသာဓုသာဓု After we listen to the Dhammatalk and taking precept, today we share our merit to all beings together. Idang me punyang asavakaya vahang hotu. Idang me punyang nibbanasa Pacayo hotu imang no punya bhagang sabasatanang dema sabe sata sukhita bhavantu sadhu sadhu Sadhu. Next Dhamma talk will be held on the 20th of March 2022. Now la tea phuega March la 20 ရက်နေ့ဖြစ်ပါတယ်